Okay, game! Yun! Alright, ATV 250cc. Oh, testing na. Boss RJ in the house. Yun, ilaw. Yun. Kitang-kita yung mga ano, umapatak na ulan-ulan. Okay, pate. Yun, nadali. Tra. Makamot-kamot pa. Kusina. Yun. Papaptol, papaptol. Okay, game. Yun. Dapat ganito yung pag-apir. Kita mo, buhay na buhay. Kita mo, ulitin pa. O, diba? Dapat ganyan din ikaw. Sunod. Medyo kulang pa sa training. Yun, no? Goes to some, Calamba. Yan. Puntang Calamba lang po yan. Calamba, Laguna.